Kaya na po, with regards to DJ use uswat, iti opisina nga free theoretical driving courses nga i-offer mi, libre dito ya po, adalaing kadigiti dadu mga LGU nga paka-iuswatan na. At maangay nga maaramid nga free TDC, tunubigat, iti petsana ket April 16 ken 17, jay municipality ti Burgos. At the same time, to sumarsarono po ang schedule nga makikita mi, dito'y municipality ti Paway, maangay met DJ nga free theoretical driving course, ito no April 23 ken 24. At dapay mesa po, iti bulan iti April, ijay met, maangay met, ijay ili iti Karasi, into no April 28 ken 29. Dito'y po nga free TDC ket mabalin nga aplikaran kadigiti estudyante agtawin iti 16 years old at pangato iti mabalin nga ma-qualify nga undergo iti free TDC. Lalaki man, babae man, regardless of gender, mabalin apo nga aplikaran detoy. Iti pinag-apply iti TDC apo is actually it's online. At the online registration na. Ti bawat ti TDC awat kami ti maximum na 200 participants iti mesang TDC. It will be maaramid dito yung TDC apo iti 2 days or 15 hours ti requiren na oras na pinag-attendar iti mesang aplikante iti theoretical driving course. So, dito mo ka sa team sa iti way nga ag-secure dit, makapag-secure ti student driver's license. Ti secure ka digitoy, usually kaduanan na ket estudyante, ti number 1 nga mabalinte nga matulungan nga acquire iti TDC nga ited iti opisina. Kastamet kadigiti dadu mga awang pa iti lisensya na, dito yung amin TDC ket kaslang initial requirement apo tigiti ag-applikar iti student permit. Okay. What if no legal age? Tapos kaya na tiya maki-participate kay TDC ko programa. Libre pa yung kakalapanan sa Ti TDC apo when it does not mean adabayadan no free TDC, free kunami no sino man apo ti makapag-applikar ket ma-assess nga qualify iso na ikami apo iti TDC no po. Ag-undergo da iti TDC, no maka-undergo da iti TDC, may kanday so dati certificate nga agapo iti opisina. Mabalinto nga o sarenda di zayen, to nag-applikar da iti student permit.